يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Кетген дерсде Файгъамбар алейхиссалату уассалам тазалыкъны бек сюйгенди, аны юсюнден сёлешген эдик. Таза болургъа сюйген, Аллахны саламы анга болсун. Таза болгъанны сюйгенича бир да буйрукъ да берген сахабалагъа, таза болугъуз деп. Эндиги хадисде: «فمن ذلك أمره بالغسل وتحذيره من ترك ذلك». Файгъамбар алейхиссалату уассалам адамлагъа джуунугъуз деп буйрукъ бериучен эди, дейди. Былай джуунургъа эч болугъуз деп. Артыкъсыз да ол иссиде джашагъан заманда, алайда, 50-60 градус иссиликге джетген сагъатда адам джуунмай турса, билесиз къалай болады, сёз ючюн. روى الإمام أحمد عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, имам Ахмад да Джабирден айтады, Аллахны саламы, разылыгъы экисине да болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди, хадисинде: «على كل رجل مسلم في كل سبعة أيام غسل يوم، وهو يوم الجمعة». Хар муслиманнга, дейди, хар ыйыкъда, дейди, бир кере джуунмакъ борч этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, борч дегени сюннет этгенди, Аллахны саламы анга болсун. Хар ыйыкъда бир кере джуунугъуз, ол да джума кюн болсун деген. Бу неди магъанасы? Бу эм азын айтады. Сёз ючюн, ыйыкъда эм азында бир кере джуунугъуз, дейди, сёз ючюн. А та къарыуундан келе эсе, не къадар кёбюрек тазаланса, ол къадар ашхыды, Аллах айтса. ومن ذلك حثه صلى الله عليه وسلم على تعاهد أطراف البدن بالنظافة وإزالة الأوساخ عنها، وأن ذلك من الفطرة الدينية التي جاءت بها جميع الرسالات الإلهية. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны кибик, дейди, санны юсюнде кир болгъан затларын, юсюнден кирлерин, санын тазалагъан, эм да ол тазалыкъны кёргюзгенни шартларын, эм да биринчи динледе келген, динледе да ол тазалыкъны юсюнде тургъаны, Аллах Тааланы буйругъу, тазалыкъгъа буйрукъ бергенлери, бу динле да бирлерини да байламы тазалыкъны юсюнде байланнганларыны юсюнден айтхан затлары бар, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аны юсюнден бири, аланы бири, روى مسلم عن عائشة رضي الله عنها, Аишадан келеди, дейди, Муслим айтады. Имам Муслим айтады, Аишадан: أن النبي صلى الله عليه وسلم، عشر من الفطرة. عشر من الفطرة. Хадиси барды. 10 зат, дейди, тазалыкъданды деген. 10 зат тазалыкъданды, дейди. Фитра деп Аллах Таала салгъан тазалыкъгъа адамгъа айтыргъа, фитра деген магъанасы, Аллах Таала адамны ичинде внушить этген. Айтыргъа, ол затны, ол 10 затны адам кеси излеп турурча аллай затды. Ол кеси кесини аманлыгъы бла, кеси кесини хылымылыгъы бла, халахосталыгъы бла джабып къоймаса ол 10 затны, ол, дейди, адамны ичинде кеси излеп, Аллах Таала салгъан затлары, ол терк излеген затларындан бириси ол болады, дейди. Ол 10 зат. Фитра деп анга айтылады. قص الشارب, мыйыкъны къысхартмакъ, дейди, биринчиси. إعفاء اللحية, сакъалын иймек, дейди. السواك, мисвак бла тишлерин айырламакъ. Ол сагъатда мисвак этсе, бусагъатда да мисвак да этсин намазны аллында. Неда аны орнуна щётка бла, паста бла джууама десе, анда да хата джокъду, сёз ючюн. واستنشاق الماء وقص الأظفار. Суу бла аузун чайкъамакъ, дейди. Суу бла аузун чайкъамакъ, сивакдан сора суу бла аузун чайкъамакъ. وقص الأظفار, тырнакъларын къысхартмакъ, дейди. وغسل البراجم وغسل البراجم, бараджим деп немелеге айтылады, бармакъланы аралары, сёз ючюн, экисини джуугъаны, ол даже Малики мазхабда абдезде фарызгъа саналады. Ол затны этмеселе, абдезлери саналмайды. Абдез ала тургъан сагъатда бармакъларыны арасы бла تدليك الأصابع дейди. Ала бармакъларыны араларын джуумаса, мында къолларыны бармакълары бла да, я аякъларыны бармакълары бла айтылмакъда ол. Къарачы, ونتف الإبط, къолтукъ тюбюн, набт дегени ол сагъатда джыртып алгъанла. Сабийликден къолтукъ тюплеринден тюклерин тартып-тартып чыгъаргъа ёч болса, уллулукъда да алай къарыусузлай къалып кетеди тюклери. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да аны ючюн айтхан. Аны тартып чыгъара тебресе, аллай бир къалын да, аллай бир тюгю кючлю болуп да ёсмейди. Сора джюлюп къойгъан эсе, сабийликден кесин юретип, тартып чыгъарыргъа юренсе, аллай бир уллулугъунда да алай къалып кетеди ол зат. وحلق العانة, къарагъыз, къалай айтады. Къолтукъ тюплерин да тартып чыгъаргъан, وحلق العانة, ауратын джюлюген, дейди. Сёз ючюн, сыйыгъыз мийикде болсун. وإنقاص الماء. Абдез алгъан сагъатда сууну азып алгъан. Сёз ючюн. Абдез алгъан сагъатда сууну азып алгъан. Тёкмегенлей, исраф этмегенлей. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде не дейди? لا تسرف ولو كنت على نهر جار, дейди. Сен, дейди, исраф этме, бара тургъан сууда абдез ала эсенг да, деген. Бара тургъан сууда абдез ала эсенг да, исраф этме, дейди. Сёз ючюн, биз кранны ачхан сагъатыбызда ачып къоюп олтураса алай. Ол да бара, сен абдез алгъан сууунг эсе, ары кетген суу беш-алты къатха кёп кетеди. Ма бир кюн бир челекге абдез ал да кёр, кранны ач да. Сен алгъан абдезингден эсе, ары кетген суу къатлагъа кёп кетеди. Сора ол да исрафды. Мадарынг бар эсе, хар санны джуугъан сагъатда ачып-джабып, алай джууаргъа керекди. Артыкъсыз да аякъларын биреулен носкийин тешип, ол бирин джууп, артда аягъын кептире тургъунча ие береди сууну алай. Ол исрафды, джамагъат. Исраф, لا تنبذوا، لا, Къуран аят эсигизде эсе. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين дейле да. لا تبذروا، إن المبذرين كانوا إخوانا للشياطين. Исраф этмегиз, дейди, исраф этиучюле шайтанлагъа къарнашлалла, дейди. Аллах Таала Къуранда айтады. Исраф этмегиз, дейди. Исраф этгенле шайтанлагъа, шайтаннга къарнашлалла, дейди. Эсигизде къалдымы бу 10 зат, Аллах айтса? Огъай, 10 зат болдуму? Не? 10 болдуму уже? Джангыдан айтайыкъ. عشر من الفطرة. Мыйыкъ. قص الشارب. Мыйыкъны къысхартмакъ. Сакъалны иймек. Сивак. Мисвак. Аузун чайкъамакъ. Тырнакъны кесген. Ха, тырнакъны. Хо, бармакъларыны арасын джуугъан. Къолтукъ тюбюн тазалагъан, ауратын джюлюген, сууну аз пользоваться этген, аз суу бла неме этген. Тогъуз болду. Не? Тогъуз. Тогъузмуду? Тогъуз. Ма ол неме барды да, аузуна суу алгъан дейди да бир немеде, бир риуаятда бурнуна деб да барды алайда. Бир риуаятда ол джокъду. Бир риуаятда бурну деб да айтылгъан. Ол аны ючюн неме этген болур разницасы. Бурнуна. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم Файгъамбарыбыз алейхиссалату, النبي صلى الله عليه وسلم من إهمال ذلك مدة طويلة. Ол затны этмейин узун заманны ашырыргъа, ашыртмазгъа деб алай сакъ эт, дейди. Адамлагъа сакъ этиучен эт, дейди. Айтыргъа, тырнакъларын ёсдюрген, ауратында. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады да, биреулени ауратында джюлюнмегенлей, эки джыйырма кюнню ары ётсе, дейди, этген намазына хайыр джокъ, дейди. Айтыргъа, къабыл болмайды, дейди. Аны кибик къолтукъ тюбю да, аны кибик тырнакълары да, сёз ючюн. Если эки джыйырма кюнден ары ётгени болса, ол къабыл болмайды, дейди. Башха тюрлюсю, ыйыкъдан ары ётген болса, макрухха башланады. Макрух. Ыйыкъдан ары ётдюрген болса, макрухду, дейди. Андан ары заманны созгъан. Аны юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады хадисинде, في سنن أبي داود عن حسن رضي الله عنه قال, Абу Даудну Сунанында Хасандан келеди, Аллахны разылыгъы экисине да болсун. وقت لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط وحلق العانة. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, бизге заман сала эди, дейди. Тырнакъ кесгенде, мыйыкъ къысхартханда, тырнакъ кесгенде, дейди, къолтукъ тюбю бла ауратын тазалагъанда, айтыргъа, джюлюгенде заман сала эди, дейди, Аллахны саламы анга болсун. أن لا تترك أكثر من 40 ليلة. Ол мен айтхан. 40. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам дейди, эки джыйырма кюнден кёбню созмагъыз деб, алай айтады дейди. يعني أنه إذا دعت الحاجة إلى الترك أو لم يتمكن من الغسل والقص والتقليم في كل أسبوع، فلا يجوز أن يؤخر أكثر من 40 ليلة، فإنه حينئذ آثم كما نص الفقهاء على ذلك. Биреулен, дейди, мадары болмайын созуб ийген болса, дейди, ол ыйыкъдан ары. Айтдыкъ да, ыйыкъдан ары макрух болады, дейди. Созуб ийди, къайдам, юйюнде болмайын, чолуучу болуб, условиялары келишмейин, эталмай къалгъаны болса, дейди, но эки джыйырма кюнден ары ётдюрмесин, дейди. Эки джыйырмадан ары ётдюрсе, гюнахлы болады. Факъихлени айтханына кёре, дейди. Башха айтабыз да, башха хукмулада намазы да къабыл болмайды деб алай айталла. Ол халда къуллукъ этген болса. ثالثا, ючюнчюсю, дейди, حثه على التنظف من آثام الطعام والشراب. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам шуурну ашаб, неда суу ичгенден сора аны ызындан тазаланыргъа керек болгъанында сакъ эте эди, дейди, сахабаланы. روى الحكيم الترمذي, Тирмизиден келеди, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун. عن عبد الله بن بسر, Абдуллах ибн Бусрдан айтылады хадис. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламдан айтылгъан эди, дейди. Ма мунга айталла хадис муанъан. Ётгенбиз хадис муанъан. Хадис муанъан, ан, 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 ан деб барады да. Не затды? Андан, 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 андан дейди. Сёз ючюн, روى الحكيم الترمذي дейди. Кесиб бёлюб. عن عبد الله, روى عبد الله демейди. Или سمعت عبد الله демейди. عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. Абдуллахдан, дейди, Файгъамбардан, алейхиссалату уассаламдан, дейди. Бу, значит, бу адам Файгъамбар айтхан эди, неда Абдуллах айтхан эди деб айтылмайды да, от, от, от деб барады. Муну кючю равадан эсе къарыусуз болады бу хадисни. Алай болгъанлыкъгъа, мунга ушаш хадисле бирчала келген болса, ала бла бирге бу хадис да сахих болады. Сёз, немени, терминология хадис интересный. Цепочкада, неме, передатчик тас болгъан ючюн этелле. Огъай, аны ючюн да болгъан боллукъду. Ан дегени, сёз ючюн, Файгъамбардан эшитген эди Абдуллах, дейди да. Сёз ючюн, Абдуллах эшитгенди, мен эшитгенме Абдуллахны Файгъамбардан эшитгенин. Да? Но мен эшитмегенме аны Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан. Сора андан да бу эшитген эди. И андан да ол эшитген эди, деб алай бар. Арада передавать этген да биреулен болады аны. Или передавать этгенине уверен болмаса, сёз ючюн, ол сагъатда от него деб айтылынады. Самиъту, мен эшитгенем десе, кесинки, или къала десе, значит, айтхан эди дегени, ол да как бы алайда участвовать этгенин айтады. А ан алайда участвовать этмегенин да неме барды. Вероятность, что этот человек там не участвовал. Айтылгъан сагъатда. Бу целый наукады. Анны юсюнден, муанъан хадисни юсюнден тартышмалары кёбдю, сёз ючюн. Бир къауумла вообще признавать этерге да унамайла. Бир къауумла айталла, огъай, ол къатында аллай хадисле келе эсе, ол да сахихди дейди. Ма алайда, كذا في الجامع الصغير, кёрдюнг? Ахырында, аныча, дейди, Джамиу Сагъирде да келеди, дейди. Джамиу Сагъирде да, وفسر المناوي في الشرح الكبير. Мунавви да في الشرح الكبير деген китабында да шарх этеди бу хадисни, дейди, айтыргъа. Энди ары кетмейик да, хадис наукаларына жетсек, аны отдельно сёлеширбиз, Аллах айтса. أنه قال: قصوا أظافركم. Тырнакъларыгъызны къысхартыгъыз, дейди. وادفنوا قلاماتكم. قلاماتكم. ونفوا براجمكم. ودفنوا قلاماتكم дегени юсюгюзден тюшген затла. Тюк, чач, тырнакъ, не да болсун, юсюнгден тюшген затны басдырыргъа керексе. Не отха атаргъа, не сууда батдырыргъа, неме тюлдю, сюннетде басдыргъанды аланы. ونقوا براجمكم, бармакъларыгъызны арасын да таза тутугъуз, дейди. ونظفوا لثاتكم من الطعام. Ауузларыгъызны да, дейди, لثاتكم дегени тиш аралары. Ашагъан сагъатынгда аузунгу шуурдан тазалагъыз, дейди. واستاكوا, тишлеригизге мисвак бла тазалагъыз. ولا تدخلوا علي قحرا بخرا. صلى الله عليه وسلم. Аллах саламат болсун. Меннге кирмегиз, дейди, къухур бла бухур болуб, дейди. Неди магъанасы? Не? Перевод этмесем да ангыладыгъыз болсун, не? Тишлеригиз сары болуп, аууздан ийис келди, дейди. Къухрун дегени сары тишле, сора бухур дегени ауузундан ийис келген, Аллахны саламы, саллаллаху алейхи ва саллам. Оразаны кёзюу болмаз. Огъай, оразада тишлеринги саргъайтыргъа джокъ, дейди. Эртден. Хо, энди, хо. Кёзюгюз, аллай бир 1400 джылны аллы бу затла барысы да совершенствовать этилип тургъан. Бу тазалыкъ, бу не затды? Динди бу, джамагъат. Дин болмаса, бир зат этмейди, джамагъат. Джазып барсагъыз, бир иги боллукъду, джашла. Ма бу хадислени, къайдам, артда табармысыз, эшитирмисиз? وروى الترمذي عن سلمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Пайгъамбар алейхиссалату уассалам, Салмандан келеди, дейди, Тирмизи айтады. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деп, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламдан, дейди, بركة الطعام, шуурну ашап бошагъан сагъатда берекети, дейди, الوضوء قبله والوضوء بعده. Аллында абдез алгъанынг, ызындан да абдез алгъанынг, дейди. Бу немени, бу хадисни факъихлени кёбюсю буквально ангылагъанла. Буквально. Шуур ашагъан дейсенг, ал бу абдез ал, берекети болур дейсенг. Не затды берекет вообще шуурда? Семиргенинг? Не да тойгъанынг? Не? Не затды берекет? Айтдыкъ, этдик, эс бермейбиз айтылгъан затха. Айтдыкъ, кетдик, а, берекет, берекет. Берекет дегени санынга джарашханы, биринчиси, андан сора джанынга джарашханы, джюрегинге джарашханы. Шуур ашагъан сагъатынгда джюрегингде нюр болгъаны. Аны Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, не? Сеннге хайыр келеди. Хо, хайыр берген, берекет берген, санынга да джарашады, джюрегинге да джарашады. Айтыргъа, сени дженгил да этеди. Ауурландырмайды, къайдам, артыкъ весле бердиртмейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам 63-де ауушхан эди. Къарны чыкъмагъан бери, Аллах саламы болсун. 63-де ауушхан адамны къарны чыкъмагъан, дейди. Джаш адамча тургъан. Аллахны саламы анга болсун. Аны джолунда тургъанла бары да алай болгъанды. Аллах разы болсун. Алайда барысына да. Абу Бакргъа да къара, Умаргъа да къара, Алиге да къара. Барысы да ол джолда джюрюгенле, ол халда тургъанла, сёз ючюн. Факъихле абдезни абдез деп ангылагъанла. Сёз ючюн, аллында да, ахырында да. Бир къауумла айтханла, вуду деп араб тилде абдез алгъаннга да айтылады, вуду деп аузун чайкъагъаннга да айтылады. Аузун чайкъап, бетин джуугъаннга да вуду дейле. Аузун чайкъап, бетин джуугъаннга вуду дейле. Абдез алгъаннга да вуду дейле арабча. Сёз ючюн, бир къауумлары абдезге санала. Абдез алса, ашарына алба. Андан сора абдез алса, аламат. Ол затны эталмай эсе, эм азында бетин, къолун джууп, аузун чайкъасын. Шуурун бошагъандан сора бетин, къолун джууп, аузун чайкъасын. Бу эм азында болады. Эм азы бу болады деп, аны айталла. Бармы заманыбыз? 8 минут. 8. Былайда ма бу да толковать эт, неме, المراد هنا الوضوء اللغوي. Бу, дейди, люгъауи дегени, ну, языковой магъанасы дейик, былайда шериат магъана тюлдю. Вуду дегени къолларынгы джуугъан, لا الوضوء الشرعي، وهو الغسل الأعضاء المفروضة. Бу шериат магъанасы тюлдю, языковой магъанасы дейик. Къолларынгы джуугъан дейик бу. كما دل على ذلك حديث الترمذي عن ابن عباس بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قرب إليه طعام فقالوا: ألا نأتيك بالوضوء؟ فقال: إنما أمرت بالوضوء إذا قمت إلى الصلاة. Анга ушагъан хадис, дейди, бир кере Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, сахих хадис, дейди, Ибн Аббасдан айтады, Тирмизи бери келтиреди, дейди, хадисни. قرب إليه الطعام, анга шуур келтирилип берген сагъатында, дейди. فقالوا: ألا نأتيك بوضوء؟ Сеннге абдез келтирейикми, дейди. Неди? Абдез алыргъа суу келтирейикми, дейди. Ол сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: إنما أمرت بالوضوء إذا قمت إلى الصلاة. Меннге абдез алыргъа буйрукъ берген, намаз къылгъан сагъатымда берилгенди, дейди. Меннге абдез алыргъа буйрукъ берилгени намаз къылгъан сагъатымда берилгенди, дейди. Вот, кёрдюгюз хадислени, сёз ючюн. Не? Аллах саламат болсун. Вот. Хадис да аллай затды, бир да сейир зат. Хадисни бир-бири бла тутдурмасанг, мен аллай хадис эшитгенме, мен былай эшитгенме зат деп, юшерге мадары джокъду. Аны бир-биринден, сёз ючюн, абдез алыгъыз, аллында да абдез алыгъыз, ызындан да абдез алыгъыз, дейди. Бир къауум учёныйле, айтама да, в буквальном смысле неме этгенле аны. Абдез алабыз шуурну аллында, абдез алабыз шуурну ызындан, дейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа удуну келтирейик дегенде, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам ангылагъанды была не дегенлерин. Но былагъа подчёркивать этген, удуну магъанасы не болгъан шериатда. Меннге, дейди, уду алыргъа, абдез алыргъа буюрулгъан намаз къылгъан сагъатымда болгъанды, дейди. Сёз ючюн. Энди ызындан кийимни тазалыгъыны юсюнден сёлешгенде айтайыкъ Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны. كما روى الطبراني, Табараниден келеди, дейди, хадис, وأبو نعيم, Абу Наимде да айтылынады, дейди, хадис, عن عمر بن الخطاب, Умар ибн Хаттаб айтхан эди, дейди, Умар ибн Хаттабдан, дейди, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан, дейди, قال, айтды, дейди, إن من كرامة المؤمن, муъмин адамны сыйындан, дейди, караматындан, сыйындан, على الله, Аллахны аллында сыйындан муъмин адамны, نقاء ثوبه ورضاه باليسير. Кийимини тазалыгъы бла гитче затха берген, гитче затны берген сагъатдан разы болгъан, дейди. Муъмин адамны сыйы Аллахны аллында кийимини тазалыгъы бла, сора Аллах Таала аз затны бергенине да разы болгъан, дейди. Айтыргъа, Аллах кесек зат берди эсе да, шукур эт, дейди, анга. Аллахха разы бол, шукур эт бергенине. Менде джокъду да, хоншумда не барды? Меннге алай бир неге, мен Аллахха не этгенем, меннге Аллах, меннге не ючюн берилмейди бу зат? Барысы да не затды? Бу зар адамны къылыкълары, джамагъат. Зарланчакъны къылыкъларыды. Бу меннге анда болады да, менде нек болмайды деген. Сенде ол вопросла бар эселе, ичингде зарлыгъынгда бир ёзекле болгъанын ангыла да къой, сёз ючюн. Анга берген аныкъыды, сеннге берлиги сеникиди. Аллах Таала аз берген эсе, шукур эт, кёп берсе да, шукур эт. Азны кёлтюралмай тура эсенг а, кёпню берлиги. Аллахны рахматы бла. Азны кёлтюралмай тура эсенг а сен. Неда кёпню кёлтюралмазлыкъ болуп бермей тура эсе Аллах Таала сеннге. Сен билмейсе, Аллах Таала сеннге игилик бла этмейми турады ол затны. Огъесе сени аманлыкъдан тыйыпмы турады ол зат бла, билмейсе. Сен бир затны излейсе, Аллах да бир затны излей. Хадис къудси дейди да, адам баласы, сен да излейсе, мен да излейме, дейди да. Сёз ючюн. Сен мен излегеннге разы болсанг, сен излегенни мен сеннге берирме, дейди. Сен мен излегеннге разы болмасанг, ол кесинг излеген затны юсюнде арытырма, дейди. Ахырында да мен излеген болду, дейди. Ахырында да Аллах излеген болады. Сора кесинг да джунчутуп, кесинг да къыйнап, неме, Имам Гъазали айтханлай, самый ущербный адам дегенни джашауда кёргеним, дейди, ол зарланчакълы, дейди. Самый ущербный адам зарланчакълы. Зарлыгъы бла адамгъа джукъ да эталмайды. Амма кеси кесин къурутуп турады, кюйдюрюп ичинден. Муса алейхиссалам хапарын айтхан эдик да, чууутлу келип Аллахдан меннге тилек тиле дегенде, хапарны ахырында, сёз ючюн. Не дейди? Аллах Таала гюнахларын мен кечерме, дейди, аны. Джангыз хоншусунда эшек болурун излесе, дейди. Анга сабыр болсун. Хы. Ол сабыр болсун. Эшек болурун излесе. Сора айтханды да, эшек болур, анда болуп менде не болмазгъа керек дегенде, олай, мен олай зат излемейме деген. Ол себепден Аллах кеси тюзетсин барыбызны да. Да былайда тохтайыкъ сора, джамагъат. Келир дерсде, Аллах айтса, ызындан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислерини тазалыгъы юсюнден сёлеширбиз.